Hello מאטעס. Hello וויגי. Welcome. לאמיר גלייך אריינטאנצן. וועלכע פרשה גייט די וואך? כ'מיין אונז זאל מיר ארויסנעמען א trademark אויף let's jump into it, לאמיך אריינטאנצן. ווי זאגט מען מאכן א print ן א T-shirt. Print ן א T-shirt. לאמיר אריינטאנצן. די וואך גייט פרשת ויצא. פאריגע וואך האבן מיר אביסל גערעדט, די תורה ענדיגט זיך אז יעקב און די זיידע האט צוגעכאפט די ברכות פון עשיו. עשיו האט זיך זייער, האט אים זייער געבאדערט, האט אים שטארק פיינט געהאט, האט אים געוואלט הרג'נען. האט רבקה, די מאמע פון יעקב, אים גערופן, אים געזאגט, גיי צו מיין ברודער לבן, זאלסט נישט זיין לעבן עשיו, און נעם דיר, איך האב חתונה דארט, ער האט געהאט צוויי טעכטער, רחל און לאה, עס פאנגט זיך אן די תורה, די וואך איז ער ארויסגעגאנגען פון חרן, און איז געגאנגען ויצא יעקב מבאר שבע, איז ארויסגעגאנגען פון באר שבע, געגאנגען אויף חרן, ווי לבן האט געוואוינט. איז דאך באקאנט די וואך פלעגט מען פארקויפן אין חדר די סולם'ס, געדענקסטו? יא. איז וואס איז געווען די מעשה אז אז ער איז אדורך געגאנגען ארץ ישראל די פלאץ אין ירושלים ווי ס'איז דא די ווי די בית המקדש איז געשטאנען דארט ווי מ'האט ארויף יצחק האט מען דארט די עקידה דארט געווען און איז אריבער נאכדעם וואס איז אריבער האט ער געכאפט אזא הייליגע פלאץ ווי מיינע עלטערן האבן מתפלל געווען בין איך אריבער איך האב נישט געדאווענט איז ער צוריק געגאנגען און די און ס'איז געווען קפיצת הדרך ס'איז אים קעגן געקומען די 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 הר המוריה און ער איז אנגעקומען דארט האט ער געדאווענט דארט. שטייט ויפגע במקום, ויפגע איז א טייטש פון באגעגענען, ווייל ס'איז געשפרינגען קעגן אים האט ער עס באגעגענט, ס'איז אויך א לשון פון דאווענען, אז יצחק האט מתקן געווען תפילת ערבית, מעריב האט ער דארט געמאכט, און שוין נאכדעם איז ער געגאנגען, ער איז אנגעקומען אויף חרן, האט ער איז אנגעקומען צום ברינען, אינטערעסאנט סתם איך טראכט יעצט אז אויך לעזער ווען ער איז אנגעקומען איז ער אויך געווען ביי זוכן א שידוך איז ער אויך געווען ביים ברינען וואסער און יעקב אויך איז דארט געווען אלע פאסטוכער פלעגן זיך צוזאמקומען סוף טאג ווייל ס'איז געווען א גרויסע שטיין אויף די ברין און מ'האט עס נישט געקענט אראפנעמען נאר אז יעדער קומט זיך צוזאם דעמאלטס נעמט מען עס אראפ. דארט האט ער געטראפן רחל און לאה, און ער האט שפעטער געארבעט פאר לבן, ער האט חתונה געהאט מיט זיי. ס'איז דא א געוואלד צו רעדן די וואך וואס די אלע שבטים זענען געבוירן, און וויאזוי ער איז אוועקגעגאנגען פון לבן, וויאזוי ער האט ארויסבאקומען זיין גאנצע פארמעגן מיט די שאף וואס האט געהאט פינטלעך, און ס'איז געבוירן אסאך, און יעקב איז געווארן זייער רייך. איז שטייט די מאזשיץ אין דברי ישראל זאגט אזוי אז שטייט דארט יעקב איז אנגעקומען האט ער געפרעגט די פאסטוכער הן עוד היום גדול, די טאג איז דאך נאך זייער גרויס, פארוואס געט עס נישט צו טרינקען פאר די שאף און פערטיג וואס דארף מען ווארטן? איז האט ער האבן זיי געענטפערט אז ס'איז דא דער שטיין מ'קען עס נישט אראפנעמען, זאגט ער אזוי, יעקב אבינו האט געזאגט פאר די פאסטוכער הן עוד היום גדול, די טאג איז דאך אזוי גרויס, לא עת, ס'איז נישט דא קיין צייט איעשה ומקנה פון זיין busy מיט די שעף, וואס דאס איז דעמאלטס געווען די זאך, ס'איז נישט דא קיין צייט פאר, די טאג איז צו גרויס, מ'דארף דינען דעם אייבערשטן א גאנצן טאג. האבן זיי געענטפערט ביסט גערעכט, but ס'איז דא א גרויסע שטיין אויף די ברינען פון די תורה איז דא א גרויסע שטיין וואס דאס הייסט פרנסה, וגללי סעי וועסטו אראפנעמען די גרויסע דאגה פון פרנסה דעמאלטס קען מען א גאנצן טאג זיצן און לערנען. איז יא, מ'קען אריינגיין אלע זאכן וואס שטייט די וואך, אבער די אייבערשטער פירט די וועלט האט מיר געשיקט עפעס א סימן אז איך זאל רעדן די וואך פון שבת. ס'איז די ריכטיגע וואך צו רעדן דערפון, ווייל די הייליגע ספרים זאגן אונז אז די מעשה וואס יעקב איז אנגעקומען צום צום פלאץ פון בית המקדש און האט זיך דארט געלייגט שלאפן און האט ארומגעלייגט די שטיינער ארום זיין קאפ, איז געווען שבת. קודם די חתם סופר, די חתם סופר זאגט אזוי, שטייט אין אין שולחן ערוך אז שבת דאווענט מען פריער, אזוי פירט מען ביז נאך היינט, מאכט ערבי שבת, מען דאווענט מעריב פריער, און יעקב האט דאך געמאכט דא מעריב, און ס'שטייט אז די זון איז אונטערגעגאנגען געדאווענט מעריב פרי, זעה איך אז ס'איז געווען ערב שבת, און די טעם וואס ס'שטייט די מגן אברהם זאגט דארט שולחן ערוך ווייל ווייל די די פארוואס איז דאווענען איז קעגן די די שחרית איז קעגן די תמיד של שחר, אז מ'האט מקריב געווען אין בית המקדש יעדן טאג א תמיד, און די. מנחה איז תמיד של ערביים נאכמיטאג האט מען מקריב געווען נאך א קרבן, און מעריב איז קעגן אלע פעטנס מיט מיט אלע זאכן וואס איז איבערגעבליבן האט מען פארברענט ביינאכט דאס איז קעגן מעריב. עס קומט אויס אז פרייטאג צונאכטס האט מען פארברענט די די פרייטאג'דיגע פעטנס. איז איז מ'קען נישט מקריב זיין שבת א קרבן פון פרייטאג, מילא וועגן דעם איז פרייטאג דאווענט מען מעריב פריער אז מ'איז מקדים. און נאך א זאך זאגט ער אז ס'שטייט אז ווען יעקב איז ארויסגעגאנגען איז עשו האט געשיקט זיין זון אליפז זאל אים נאכלויפן און הרג'נען, און ער האט אים געטראפן, האט אים געזאגט, האט אים אליפז געזאגט, מיין טאטע האט מיך געשיקט איך דארף דיך הרג'ענען, פון איין זייט דארף איך אויספירן וואס מיין טאטע האט געזאגט, אבער ער איז דאך אויפגעוואקסן ביי דעם זיידן יעקב, און יעקב, אז מען וואקסט אויף אין אזא שטוב קען מען דאך נישט אזוי הרג'ענען א פעטער, האט ער געזאגט וואס זאל איך טון אבער מיין טאטע האט מיר געהייסן, האט אים יצחק געזאגט איך האב א עצה פאר דיר, ס'שטייט אז אז אויב מען נעמט צו א מענטש'ס געלט איז אזוי ווי מען האט אים געהארגעט, עני חשוב כמת, ארעמאן איז איז איז. צוגעגליכן צו טויט. יא. אז מען צונעמען מיין געלט איז אזוי, האט אים צוגענומען, זאגט זאגט דער חתם סופר דאס אויך א רמז, פארשטייט ווען א מענטש קומט אן פאר שבת און ער האט געלט זאל ער עס געבן פאר א גוי צו האלטן, איז ער דא האט ער איבערגעגעבן פאר אליפז זיין גאנצע געלט, ס'איז א סימן ס'איז געווען פרייטאג. סתם דרך אגב, אמאל האט מיר א איד געזאגט גאר א חשוב, גאר א שיין ווארט אויף אויף די עני חשוב כמת. פשוט מיינט עס אז עני איז אזוי ווי א מת. עני חשוב, אז דער עני האלט זיך חשוב, און ער וויל נישט נעמען פון אנדערע מענטשן, ער שעמט זיך צו נעמען, ער שפילט ער שפילט די ראלע אזוי ווי ער איז נישט קיין עני, איז כמת, אזוי ווי א טויטער. און נאך א זאך וואס דער חתם סופר זאגט אז מען זעט עס איז געווען שבת ווייל דער אייבערשטער האט אים האט אים געבענטשט אז ופרצת ימה וקדמה וצפונה ונגבה זאלסט דיך אויסברייטערן אויף אלע זייטן אויף דרום צפון מזרח מערב שבת אז מען האלט שבת באקומט מען נחלה בלי מצרים מען באקומט פרנסה מיט שפע אן קיין גרעניץ דאס איז אויך די ענין. נאכדעם איז דא די איזשביצער, די איזשביצער זאגט אזוי, די איזשביצער זאגט אז אז ס'איז דא דריי וועגן וואס די ספרים רעדן אסאך ארום וויאזוי די אייבישטער קומט ארויס, וויאזוי אונז connect מיר מיטן אייבישטן אויף די וועלט, איין וועג איז עולם, אויף די וועלט, שוין מסביר זיין, די צווייטע איז שנה די צייט, און די דריטע איז נפש, די מענטש, די נפש ישראל די מענטש. איז אין יעדע זאך איז דא איז דא וועגן וויאזוי מען connect צום אייבערשטן. איז אין עולם איז דא די בית המקדש וואס דאס איז געווען די פלאץ אויף די וועלט ווי די אייבערשטער האט גערוהט די שכינה וואס איז געווען די שפיץ פון פון די גאנצע וועלט די הייליגסטע פלאץ אויף די וועלט און ער איז דאך געשטאנען דארט אויף דעם פלאץ איז געווען ער האט געזאגט אין זה כי אם בית אלוקים דאס איז די אייבערשטער'ס הויז זה שער השמים ס'איז געווען די פלאץ ווי בית המקדש איז געשטאנען. און שנה זאגט ער ס'איז זיכער געווען שבת, אזוי ווי די חתם סופר ברענגט אויך ראיות, און נפש, ווי איז געווען די נפש? יעקב אבינו, אונז אלע זעמער, אונז האמער שטיקלעך פון יעקב אבינו, אונז הייסט מיר בני ישראל, ישראל איז דאך די נאמען פון יעקב, די די top פון אלע פון manhood, פון מענטשן. נאך א מורא'דיגע זאך זאגט ער, אז ס'שטייט די לשון והנה השם ניצב עליו, דער אייבערשטער שטייט אויף אים, דאס איז די טייטש פון די ווערטער, אבער ס'שטייט נישט א לשון, א פשוט'ע לשון קודש'ע ווארט פון שטיין איז עומד, וואס שטייט נישט עומד? זאגט דער איזשביצער ווייל עומד מיינט אז דער אייבערשטער שטייט יעצט, אז ס'איז דא א יסודות'דיגע חילוק צווישן שבת און יום טוב. יום טוב דארף מען עפעס טון אויף די וועלט, מען דארף מקדש זיין די חודש, ס'איז די טאג פון חודש, בית דין פלעגט מקדש זיין די חודש, איז ווען ס'ראש חודש האט צו טון ווען ס'איז יום טוב, שבת קומט אן גארנישט טון, by hook or by crook, ס'קומט אן שבת, איז אזוי ווי דאס איז געווען שבת, שטייט והנה השם ניצב עליו צו ווייזן אזוי ווי שבת קומט אן, ס'געשענט אפילו דו טוסט נישט גארנישט, אזוי אויך די נפש, א אידישע, א איד איז א איד, ווער איז געבוירן פון א אידישע מאמע, דאס איז ער, ס'איז over. ס'איז א הייליגע טאג שבת, א לעכטיגע טאג שבת, אבער לאמיר עס רעדן מיט א ענין פון א קשיא. אסאך אידן שרייען און וויינען, וואס זאגסטו מיר דער לעכטיגע טאג שבת, דער געשמאקע טאג שבת, איך וויל vape ן שבת, איך ווער משוגע, איך וויל vape ן, איך וויל smoke ן, איך דארף מיין טעלעפאן, איך פיל איך האב נישט מיין טעלעפאן, איך ווער צופלאצט, איך בין איינגעשפארט, איך האב נישט די קאר, איך בין ממש איינגעשפארט. וואס וואס טוט מען מיט די מענטשן? וואס איז די פשט אז איין איד פילט שבת דערהויבן, relaxed, געשמאק, שפירט א טעם אין שבת, גוט שבת, און אנדערע איד, אזוי אונז האמיר יעצט געזאגט. כדי דאס צו פארשטיין דארף מען וויסן וואס איז שבת, וואס איז די. טיפקייט פון שבת, וואס איז די קאנצעפט פון שבת. שטייט אז דער אייבערשטער באשאפן זעקס טעג די וואך, זעקס טעג האט ער באשאפן די וועלט, און די זיבעטע טאג האט ער זיך אפגערוהט. קען איינער מיר מסביר זיין וואס מיינט דער אייבערשטער רוהט זיך אפ? די וועלט גייט אן זיבעטע טאג, יא, עס געשענט דאך יעדע זעקס טעג און די שבת נאכאמאל יעדע וואך. די וועלט גייט ווייטער אן, אלעס גייט ווייטער אן, די וועלט. וואס הייסט דער אייבערשטער רוהט זיך אפ? וואס הייסט ביים אייבערשטן ארבעטן? ביז יעצט רוהט ער. יא. זיי זאגן די ספרים א מורא'דיגע זאך. די וועלט איז מורא'דיג פארגרעבט, מגושם, ס'איז פול מיט גשמיות וואס וואס דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין דער וועלט. שבת, די זיבעטע טאג פון די וואך, איז געבליבן מער רוחניות'דיג, ס'איז געבליבן מער original, מער ארגינעל, וואס דאס מיינט אז ס'ווערט געפירט מיט א מער מיט מער רוחניות, מיט מער געטליכקייט. אזוי ווי אונז האבן פריער געזאגט, שבת קומט אן צו יעדע איד, יעדע איד ווען ווען ס'ווערט די זמן קומט אן צו אים שבת און מען באלד אריינגיין טיפער וואס מיינט פאר די מענטש און די נפש פון די מענטש וואס געשענט, איז מיינט עס אנדערע ווערטער שבת היום לה', שבת איז א טאג פון וואס מען זעהט זיך מיטן אייבערשטן, מען דארף face ן דעם אייבערשטן, איז אויב האסטו נישט קיין שום כלי וויאזוי אנצוכאפן רוחניות, וויאזוי אנצוכאפן געטליכקייט, קענסט עס נישט face ן, עס איז משוגע miserable, עס איז א miserable טאג, האסט נישט וויאזוי עס אנצוכאפן. ווייל ס'איז נישט, ס'איז דא, ס'איז דא pleasure אויף די וועלט וואס יעדער פארשטייט, עסן, טרינקען, טאנצן, גשמיות'דיגע פלעצער, גשמיות'דיגע pleasure. אבער שבת זאלסטו עסן און טרינקען, עסט נישט פילן, ווייל ס'איז א רוחניות'דיגע pleasure, עס איז עונג צו האבן pleasure עם השם מיט'ן אייבערשטן. מילא איז וועגן דעם וואס וואס עס קומט אן א טאג מען face ט זיך מיטן אייבערשטן, וויאזוי handle ט מען דאס, וויאזוי, ס'מוז זיין עפעס א רוחניות'דיגע זאך וואס זאלסט אנכאפן שבת און דורך דעם פילט מען א טעם. איז פאר אונז גייען מיר ווייטער וויל איך נאכזאגן א זייער א שארף ווארט וואס ר' בונם פון פשיסחא האט געזאגט, ווייל איר וועט מיינען אונז גייען מיר אריינגיין און רעדן מיט די טיפקייט פון שפירן א טעם אין שבת, ווי גרויס שבת איז, ס'איז גוט פאר די מעשה ביכלעך וואס פריערדיגע צדיקים, קומסט מיר זאגן וואס רעדסטו צו מיר? האט רבי בונם געזאגט אזוי, עס שטייט אין די תורה מחלליה מות יומת, אז א איד וואס איז מחלל שבת דארף מען הרג'נען. האט ער געזאגט ווער עס איז א מחותן צו מחלליה מות יומת איז אויך א מחותן צו ישמחו במלכותך שומרי שבת. ווען עס שטייט אז זאלסט דיך פרייען מיט מיין קעניגרייך דער וואס היט אין שבת איז די זעלבע איד. ווען א איד וועט מחלל שבת זיין און ווען בית מקדש איז געשטאנען עס איז געווען א בית דין וועט מען קומען זאגן ווי נישט ווי ער איז דאך נישט א שוואכע איד. ניין אז א איד הרג'ט מען אים. יעדע איד קען שפירן א טעם אין שבת. אויב ביסטו א מחותן צו מחלליה מות יומת ביסטו א מחותן צו אלעם. יעצט וואס געשענט שבת? א מענטש איז צוזאמגעשטעלט פון א נשמה און א גוף. די גוף ציט צו די וועלט, ציט צו אלע תאוות וואס איז דא אויף די וועלט, און די נשמה ציט צו העכערס. די נשמה איז מער א מהות פון מנוחה, ס'טוט נישט, ס'מאכט נישט, ס'לויפט נישט, ס'איז מער א רואיגע פלאץ ווי מ'דינט דעם אייבערשטן. און די גוף איז, א גאנצע וואך איז דא די נשמה באהאלטן אין די גוף. און מען דארף א גאנצע צייט ארבעטן צו טרעפן די באהאלטנקייט. שבת באקומט מען א נשמה יתירה. וואס הייסט מען באקומט א נשמה יתירה? ס'איז דא מער נשמה. ס'קומט מער ארויס די נשמה'דיגע חלק וועגן דעם שבת א טאג וואס מען רוהט, מען רוהט, מען ארבעט נישט, מער אזא שטילע פלאץ ווי מען דינט דעם אייבערשטן. שטייט נאך מער אין די ספרים, שטייט אז ווען די נשמה קומט אראפ אויף די וועלט, מען ווערט געבוירן, קומט נישט די גאנצע נשמה אראפ, ס'איז דא אביסל וואס בלייבט אויבן, און דאס קומט נאר אראפ שבת. נאך א זאך שטייט, צו כאפן וואס מיינט א נשמה יתירה, וואס מיינט אז עס קומט נאר שבת, די שטיקל וואס קומט צו איז א אנדערע מין נשמה פון א גאנצע וואך, ווייל די נשמה פון א גאנצע וואך איז מורא'דיג connected מיט גשמיות און טוט גשמיות און ארבעט און טוט אלעס, די שטיקל וואס קומט אראפ שבת איז צוגעוואוינט נאר צו די שבת'דיגע חלק, ממילא איז עס דא עפעס א געוויסע מער pure, מער לויטער אין די נשמה יתירה פון שבת. איז במילא איז פשוט technically דארף א מענטש האבן א זאך, ס'איז דא א איד וואס האט ליב אויפצושטיין שבת צופרי און אויסזאגן תהלים, איז עס א רוחניות'דיגע זאך, ער קען connect ן מיט דעם און ער שפירט אויף אזא וועג א טעם פון שבת. דא א מענטש וואס האט ליב צו לערנען שבת, ער connect דורך לערנען, אבער ס'קען זיין plain ע זאכן, מ'טרינקט פארוואס טרינקט מען שבת? ווייל מ'וויל זינגען צום אייבערשטן, זינגען איז אויך א וועג פון connect ן, לויבן דעם אייבערשטן, זינגען ווארעם, ניגונים, אויסגיסן דאס הארץ צום אייבערשטן. לאמיר אריינגיין נאך אביסל טיפער. עס איז קלאר אז אין די גאנצע 2000 יאר וואס אונז וואלגערן מיר זיך ארום פון פון די בית מקדש איז חרוב געווארן ביז יעצט, איז רוב יארן געווען א שטערקערע גשמיות'דיגע גלות ווי יעצט. באקאנט אידן האט מען געשלאגן און געהארגעט, זיי האבן געדארפט וואוינען אין געטאס, מען האט זיי נישט געגעבן די זעלבע בארעכטיגקייט ווי אלע מענטשן, ס'איז געווען ארעמקייט, ס'איז געווען מורא'דיגע גשמיות'דיגע גלות. היינט ברוך השם פעלט אונז גארנישט. אונז האמיר דאך אלעס, יא? אונז האמיר שיינע קאר, שיינע הויז, ס'גיסט זיך צו עסן און צו טרינקען, אונז זעמיר אין וואל סטריט, אין האליוואד, אין גאווערמענט, אבער אונז זעמיר אין א מער א רוחניות'דיגע גלות ווי אייביג, ווייל ווי נישט ווי, דער איד וואס פון אמאל האט געווען אפגעטיילט פונעם גוי, מ'האט אים געצווינגען צו זיין אפגעטיילט פון גוי, ער איז געווען דער אראפגעריסענער און ער האט זיך געוואוינט אין זיין box, און היינט דארף מען דאך נישט זאגן, ס'איז יעדער איינער, איך מיין, איז connected צו די גאנצע וועלט, מ'איז אפן צו די גאנצע וועלט, מיט די טעלעפאנס, מיט די אינטערנעט, יא, מ'לעבט אין א מורא'דיגע און מורא'דיגע גש. Inclusive. יא, מ'לעבט אין א מורא'דיגע רוחניות'דיגע גלות, במילא ס'קומט שבת, שבת האט א touch פון גאולה, ס'רעדט נישט צו א מענטש היינט די גאנצע זאך פון שבת ווייל מ'איז אזוי אריינגעווייקט און אריינגעטוהן אינעם גלות אז מ'פארשטייט נישט ס'איז דא א קאנצעפט פון די גאולה. וואס מיינט א קאנצעפט פון די גאולה? א גלות איז א פלאץ וואס מ'ארבעט און מ'האט אייביג goals און מ'דארף ערגעץ אנקומען און מ'דארף achieve ן די goals, דאס איז א גאנצע וואכעדיגע ארבעט. משיח גייט קומען אויף די טאג וואס אונז ווארט מיר שוין אזוי לאנג גייט זיין אונז זעמיר שוין אנגעקומען, מען retire ט שוין, מען דארף שוין גארנישט achieve ן, מען קען שוין זיצן אויפן בענקל זיך אפרוען און און connect ן צום אייבערשטן מיט א וועג פון גאולה, א פלאץ ווי מען איז שוין דא. אביסל איז דאס יעדע שבת, ס'קומט א טאג וואס לאמיר עס רעדן אין פשוט'ע ווערטער, נישט א טאג וואס וואס דו דארפסט נישט באצאלן א bill, ווייל דינסטאג קען אויך זיין א טאג וואס דו דארפסט נישט באצאלן א bill, היינט איז א טאג וואס דו קענסט נישט באצאלן א bill, אפילו דו ווילסט קענסטו נישט באצאלן. אפילו דו האסט. אפילו דו האסט. ס'איז אין קאנצעפט א אנדערע מין טאג. איך קען נאך מענטשן, איך וועק מיך אויף צופרי, מ'דארף מ'דארף טון, מ'דארף ערלעדיגן, מ'דארף דאס טון, מ'דארף טון. שבת געב איך מיר א רגע פאר א רגע א וועק אויף מיט די זעלבע mood, ניין ניין היינט איז שבת, גארנישט טון. מיין ווייב וועקט מיך אויף אמאל אינמיטן די וואך, פרעגט ס'איז שבת? זאגט זי מיר הלוואי איז היינט שבת, היינט איז א געהעריגע טאג וואס מ'דארף. די קאנצעפט וואס א מענטש דארף פארשטיין איז אז שבת איז א touch פון די טשולענט ליגט, איך קאך נישט, איך drive נישט, איך smoke נישט, איך קען נישט קיינעם call ן, קיינער קען מיך נישט call ן, קיינער קען מיך נישט באדערן, איך טו אלעס, עס איז פשוטע זאכן, איך טרינק די קאפי צופרי מיט א אנדערע understand, מיט א שבת'דיגע mood, מיט א מיט א גאולה'דיגע mood, מיט א רואיגדיגע mood, מיט מיט עפעס א א לויטערקייט, א pure קייט, די אלע זאכן וואס מען קען נישט טון איז נישט אז ס'איז א שלעכטע זאך, פונקט פארקערט, אז דו פארשטייסט די טיפקייט דערפון, דו פארשטייסט וואס איך האב פון דעם אז איך בין disconnected פון יעדע electronics, פון יעדע פון יעדע גשמיות'דיגע זאך, און איך האב עפעס א פלאץ וואו איך קען אביסל connect ן מיט'ן אייבערשטן, איז עס די בעסטע און חשוב'סטע און טייערסטע צייט. But איך וויל אפשר ענדיגן מיט דעם. ס'איז ס'איז אמאל א מענטש קוקט עס אן און but איך קען נישט, ס'איז 24 שעה, ס'איז 26 שעה, ווער האט דיר געזאגט אז דו דארפסט די גאנצע 24 שעה זיין הויעך און connected? Choose, פאנג אן מיט צוויי שעה, ביי איינעם איז עס פרייטאג צונאכטס, ביי איינעם איז עס שבת צופרי, Choose עפעס א צייט וואס איז יא, וואס קענסט יא זיין אן גארנישט ממש, און connect ן צום באשעפער וואס האט באשאפן די וועלט דעם היינטיגן טאג, עס האט אונז געגעבן נאר פאר אונז. א גוי קען טון די אלע זאכן אפילו ער הייסט טשארלי קירק, נישט אנצינדן קיין light, ער שפירט נישט און ער קען נישט שפירן קיין טעם שבת, נאר ווייל מ'איז א איד, אזוי ווי אונז האבן פריער געזאגט, שבת איז אן עולם, די וועלט איז אויף א העכערע פלאץ, די גאנצע בריאה, די גאנצע באשעפעניש operate אויף א מער א א געטליכע פלאץ, און ס'איז די צייט שנה, און ס'איז א נפש, א נפש, א אידישע נשמה שפירט א טעם אין שבת. Thank you מאטעס. Thank you. See you in the next one. Peace.